Hadirin sekalian yang saya muliakan, engkau sidi anakmu dapat losap pajamang. Itarimai mancaji pajaga darat. Engkau darat na jaga darat lemo sidi itu lebih. Gaji hariang talumpulan ni mak jama kiro. Engkau punai darat sidi oto meloman lemo. Kadai mama alengak lemo buat si karanjeng kemana nak memang lemo. Ilailah mama mala lemo pak kesimpulan si karanjeng na balisu megami macukai ne macam ninge. Macam pun dar age je nasi talumpulo no mak dar mak jama ke dia pemis paseleng lemo macam ninge macukai. Tapar jengak dampak pak tongang kita lumpulang mak jama dia panang kawan lemo si jurumo. Kadang di mana nak kada dia tersuruh mak jaga darat tak jauh jaga itu mi. Jampangi obajai. Coba nama kada ane matoko lemo puja lemo cinta tapi dia tersuruh. Ajak kama dia tersuruh kawan lemo ta innama yaqulu fi butunihi nara. Dia ga olisari wataku pa sangadina api naranaka. Masya Allah mati lipune darat. Engkau apa je pe kalau lo malampu. Apa yang kalau ke kampung nampak kau mau buat apa dia je ni mereka nak berutu je. Dia ni te. Agak saya mama bo nak napa Araba kami si ajuma satu asona hae alengak le musikaranjen boa. Pilai yang kami nama kanjae, pilai tokak kami nama cening, tate 10 tematu angka tahu surat jampu ko. Kesimpulan tate 10 pa angka na panjampu na. Lo ni latui bola na punggawana heran kadai. Maji nama ki tahu ye melo ma pesta lemu punggawa. Kadai tu lemu mama taruh ke sadeku aja gayo lagi sekesai. Di umum itu tamu nombok paci-paci ngalih munang ketu bisa-bisa lemu kamarain ketu isi kelalang. Angkau tu waju pura wali si pasal lo sungkok pakai na pemasuk ke sadeku tudang. Kadai tina lalang aga na mego kang iya. Dia tu kan disuruh kak melu sunat apa emang. Engkau lawang masuk tudang ke sadek penggawan nak kada terpada jangan dan papa agami tagau kangat. Nak kadang kemana ngisum problem bawa mata jange. Ia maku kue meka pakawi ko si bawa anakku. Hah? Kada iya? Pure pasahada terima mama buah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dengan anak saya Hajjah Rahma binti Haji Abu Bakar dengan mahar 1 keranjang jeruk manis kerana Allah. Maka dia mama saya terima nikah dan kawinnya Hajjah Siti Rahma binti Haji Abdul Qadir dengan mahar 1 keranjang jeruk manis kerana Allah. Baik. Magi alam purana rupa. Alhamdulillah.